Dwi ddim yn ddisgybledig yn lais o gwbl. Os nag oes rhywbeth da fi i ganu, gwedwch, fori, weithiau ddim amdano. Na, mae gwmynt o bethau eraill nid oes e? Dwi jyst yn ei beth sy'n dod yn naturiol. Sa'n meddwl dim o beth ffordd dwi'n canu. Falle ddylen i fod, ond dwi ddim yn. Blynydde nôl, o'n i'n meddwl, wel, falle dreiau i ganu musicals. Ond fydde'r rhaid i fi weid ta wedyn i canu operatic. Heblaw bod chi'n glyfr iawn. Llai beth a'n neud e. I ni bob hyn a hyn yn canu da'n gili. Fi ar y top, bydd yn y canol a Elin fel y baswr. A mae'n sport, mae'n rhan fwy ar amser. Irian sy'n gallu canu i chila. Mae hi'n lle mynd lan. So, sim eisiau cwmpo mas, mae'n rhwydd. Fel i ni wedi cael yn geni, fel a i ni'n canu. Wel, mae buddig a fi yn weddol debyg o ran dyfnder llais, ond fi yw'r llais dwfna, ie. Wedi bod eriod. Ond dwi'n credu wedi goffod bod mewn ffordd, achos we'n rhaid i rywun fynd ar gwylod, yn fydde. Hap a damwen oedd hi bod fi wedi mynd am yr ochr glasurol. Alle'r llais fod llawn mor hapus yn ei wneud musicals. Sa'n siŵr dda ni mor hapus, achos sa'n credu bod nhw'n cael noswaith off rhwng y shows. Credu bod nhw'n gweithio bob nos. Na digwyddodd hi'n iawn, fel ath hi. Dilwyn yr hynna, chal. Ie. A wedyn Eirian. A wedyn Buddig a wedyn Elin. Wel, so Dilwyn gallu canu. Neu'n beth. Na fi, mae'n rhyfedd allan canu nodyn. Wel, mae'n cael nodyn, ond mae'n mas o diwn bob tro. Mae'n gallu wyban wedyn. Oli. Mae'n faint o helpu wyban allan gweithio chi. Wedi fi adael yr ysgol, ffarmo oedd ymryd I gyd pwr ni te, ond oedd yn had a mam yn meddwl dylen ni'n dreal rhywbeth arall. A fe brynon nhw siop bwtsiwr. A fi oedd yr ginipig I fod yn bwtsiwr na. Wel, fi yw Dilwyn, brawd mawr y teulu. Mae da fi dair chwar, fel ych chi'n gwybod erbyn hyn. Eirian, Buddig ac Elin.
Maen nhw'n ddipyn o fosys arna i. Wel, pan o'n i'n tyfu fyny, merch ffarm o'n i'n bendant. When i gyd yn ffog gweithio ar y ffarm, o'n i'n codi'n gynnar iawn, o'n i'n ffog o dro. Yn bendant, y ffarm oedd yn bwysig. I ni gyd wedi cael y magu yn Sir Benfro, yr ffarm, ffarm yr Ornant. With dadi, oedd e'n ffarmo, ond hefyd bynodd e siop gig, a oedd e'n acto. Porthon wedi. Porthon, ie. Porthon wedi. When i'n wyg yn nabod bron bob ffarm yn Sir Benfro, Sir Gafyrddin a lan bron fod Aberystwyth. Yn Sir Bartefi. Dim mellach lan na hynny lywer. Na.We cwmni drama dy dadi o'r enw cwmni drama Godre'r Grogwy. So wedd e'n mynd byty'r lle, dwi'n mynd dros Gymru ar ryw drama, dwi'n credu, wedd e'n sgwennu. A wedd e'n sgwennu barddoniaeth a phopeth. Dwi'n credu mai fi ddechreuodd galw yn hadam fam yn dewi a nan. O un o'n ffrindiau ysgol i, na'r fel galw dadau fam e'n siriol y Martha. A jyst ddechreuais i wneud rhywun peth. A sticodd Erian a Buddig a Dilwyn wneud rhywun peth. A sa'n credu fod ots da dewi. Na, o ran ni. O ran yn chwiorydd, mae dwy o nhw wedi bod yn canu dros y byd. Eirian wedi symud o'r ardal am flynyddoedd lawer. A mae'n neis iawn yn hyfryd dros ben i gael yr chwiorydd. A nad y mam mae'r cyfan i gyd yn o fewn rhyw 5 milltir i gilydd. Llundain fi oedd yng Nghatres bod pryd des i'n ôl yma 8 mlynedd nôl. A hynny oherwydd bod crotau mach dy fi, a bod fi ddim moyn iddi dyfu fyny yn Llundain. I ni yn dod at yn gilydd, ein drew excuse da ni, i ni'n dod at yn gilydd. Cael noson o, cael pryd o fwyd, methu ddiferyn bach i fed. Llawer i fed o methu noson. Ond i ni yn deulu eitha glos. Mae'r theatr i ni mor lwcus yn Aberteifi o gael y theatr Mldan. Mae siwt gymysgedd o bethau yn dod na. Pethau, falle fyddech chi ddim yn gweld yn Abertawe, a chymod Aberteifi lle bach yw e. Mae'n ganolfan i lot o gymdeithasau. Aberteifi, mae Cardigan Theatr na, mae lot o gwmnïau bach drama Cymraeg yn dod i berfformio yna. Cwmni Mochyn Du, cwmni Llandudwch. Mae yn ganolbwynt cymdeithasol a diwylliannol a ni'n lwcus dros ben. Maen nhw'n wedi cael grant mawr i ail-wneud y lle to. Wnaethon ni un perfformiad yn yr theatr i godi arian at y theatr i helpu rhoi hwp iddo gyda'r arian maen nhw wedi cael i ail-wneud y theatr i gyd. A oedd nhw'n noswaith eitha llwyddiannus, dwi'n meddwl ni nhw. Cefndir y ffamili, bydd ddigwydd yr instigator i gael ni wneud. When
wedi moyn i ni wneud rhywbeth dan gili, a moyn i ni ddangos yn sgiliau canu, acto, sgiliau bwtwria, a rhywbeth ysgafn. A dwi'n credu bod ni wedi cael cyfuniad o bopeth yn hwnna. O ran y canu, dwi wedi cael llais eitha cystal ar tair arall. Mae wedi gwrwnedd o lais dy fi, ond bod ddim gest dy fi siwt mae'n reoli fe. Dwi wedi bod yn adrodd rhyw ychydig, dim rhyw lawer. Mae'r awydd falle i fod o flaen cynulleidfa yn rhywfaint yno da fi. A bod fi ddim yn gwneud gormod o ffwlon i'n unan. A fel mae rhywun yn gweud, bod fi wedi cael ymreintio i edrych yn dda, mae'r tair arall wedi cael llais.
canu ar yr aelwyd ar mor bella dwi'n cofio yn nhw. Naturiol, yr tair chwar yn cael ei dysgu, neu dysgu wario'r piano, neu'r ffidil, neu rhywbeth. Felly o ddim lot o ddewis da fi o beth i ganu. Ar rhai adegau, falle bod fi wedi cael digon yn nhw a ddim mynd â'n nyrfsi, ond na, erbyn heddi, dwi'n hoff iawn o ganu. Dwi'n cofio pan o'n i'n bedyr yn ennill yn Steddfod Boncath, adrodd a canu. A o'n i'n mynd i Steddfodau, a o'n i moyn mynd. So o'n i bown o fod yn enjoyo performo. Ond yn hwyr ddes i ddeall bod fi'n gallu'r acto a canu, a bod fi'n cliwso'n lais siarad. Emlyn, gael fan'na, mochi. Beth? Certiol y cownter a golchad y ddwylo. Beth? Just na fel dwi'n gweud, so ti'n deall, lle di beth a help. O beth am y range newydd yn y jumpers? Fe wisga i. Cha fi, gas meddwl. Ti'n teimlo'n oreit? Pan? Sa'n mynd o'r gwely, is na beth ti'n meddwl? Dwi'n eisiau ti'n mynd i'r gwely. Just ceri orwedd lawr. O ie, dde ti'n licio na, fydde ti. Dwi'n mynd saff bod ar dy bwys ti ddyn. Am beth wyt ti'n lapan y bwt i fenyw? Y brofiad mwyaf cas i da canu dwi'n credu wedd pan o'n i byty 7 neu 8 mlynedd oed, a o'n i wedi mynd i Penny Reading yn Ngapel yn Pen y Bryn. A cystadlu wedyn, a dwi'n credu mae canu wedi wneud anghofies i'r geiriau. Ais i nôl wedyn yn noswaith ni byty 12, 1 o gloch bore. A wedewi yna yn y gwely, a dewi yn gweiddi yn eisiau dathi, a weisio gwmynt o gywilydd da fi. Goffes i weithio bod wedi anghofio'r geiriau, a oddi ar hynny sa'i wedi cystadlu o gwbl. When i wastad yn licio canu, ond i ddim yn licio'r cystadlu. Mae'r cystadlu na o hyd yn oed nawr yn yngyrfa. Mae yna, dim ond sim neb na'n rhoi pisin o bapur ar y diwedd a marcs mas o gant. Mae cynulleidfa ydych chi, sy'n cymeradwyo neu ddim. Ond na, cystadlu chi'n neud o hyd. Dwi wedi cael y look o gael cerddor arall yn y fywyd, yng Nghymru Marco Zambelli, Eidalwr, o Genoa, o'r gogledd o'r Eidal, a pan mae e getre, wel dim ond i'n cwmpo mas am y piano, ond mae'n gallu bod yn ffeit i gyrraedd y piano gynta, a na, ni'n neud lot o waith da'n gilydd. Mynd trwy'r caneuon da fi, neu mynd trwy rôl newydd os eisiau. So dwi'n lwcus iawn o gael rhywun dof on the spot i helpu fi. So ni'n cwmpo mas yn gas, so fe ti ddim byd, ond wrth gwrs mae achos na arweinydd yw e. Fe yw'r bos yn arfer bod, so mae'n licio cael ei ffordd unan. Na, ni'n trafod pethau a ni'n dod i rhyw gytundeb cyn y diwedd. Na, dwi'n parchu farnau yn fawr iawn. So Eirian eriod wedi cael unrhyw fath o broblemau. Dwi'n cofio Eirian, dwi'n credu ti'n ar 15 a oedd hi'n canu fel mae'n canu nawr. Le dwi wedi cael lot fwy o waith delio gyda'n lais. Mae adrenalin yn rhedeg pan dwi'n performo. Fel energy surge, mowr. Fes i, when i'n blynydde nôl, when i'n ffili canu mwy na 15 munud, a'r cwbl yn just cael an achos yn i mor ofon. Alright. So does di dros yna ta? Just practice. Really? Yeah. Os dwi'n gwybod beth dwi'n neud, sa'n mynd yn nerfus o gwbl. Mae adrenalin, ond mae'r calon yn pwmpo'n gloiach, just fel bod popeth yn barod. Mae fel rhedeg 100 metres. Mae rhaid fo'n barod, achos dim ond un shot ych chi'n cael am denu. So mae rhaid i'r adrenalin fo'n rhedeg, ond dwi ddim yn mynd yn nerfus. Dwi'n mynd yn nerfus os dwi heb wneud rhywbeth o'r blaen. Dwi ddim wedi cael hyfforddiant gerddorol per se da unrhyw un, ond jyst wedi dilyn popeth mae Eirian a Buddig wedi wneud yn naturiol. A bob tro mae unrhyw gyngerdd neu unrhyw berfformiad da fi, dwi'n mynd at Buddig a mae Buddig yn mynd trwy'r paces da fi. Dwi'n enjoyo fod ar stage a performo, achos dwi wedi cael cyfle
yn enwedig gyda Opera TV. Dwi'n ddiolchgar dros ben i David Wyn Jones, y cynhyrchydd sy'n Opera TV. I fi mae'r perfformio a canu, mae'n un peth. Mae'r ddoi yn mynd, mae'r ddoi yn hlwm. Chi ffili tynnu un wrth y llall. Allai ddim yn meddwl am ganu heb bod fi yn gweud beth mae'r gan, beth sy'n rhaid i weid yn y geiriau. Na'r peth cynta dwi'n edrych arno yw'r geiriau. So mae'n berfformiad wedi'n dweud. Mae'r baban yn y cryd yn crio, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Sosban fach yn merwi ar y tân, sosban fawr yn merwi ar y llawr, a'r gath wedi sgramo Johnny bach. Dau bach y soliwr,
transport. Bob yna hyn i ddod at y gili a oedd y stint yn yr Millennium Stadium. So nhw'n llawn o sport ysbri. Mi ydywes i gytre pan i'n 19 i fynd i goleg yn Caerdydd. A wedyn nes i flwyddyn fach fy ni wewe cwrs gyda'r cwmni opera Cymraeg. So nes i flwyddyn yng Nghaerdydd, wedyn nes i Royal College yn Llundain. Ond dim rwy'n i aros yn coleg. Wen i'n gweld rai pobl wedi bod yn coleg, o'n nhw wedi gwneud, wel, na i gyrfa nhw, oedd coleg, o'n nhw wedi bod yna 8 mlynedd. A o'n i'n ysu jyst i fi mas a gweithio, mae'n ei llarian yn unan. Fe es i wneud business studies yn Hwlffwr, a yn yr amser ni gas yn had damwen. A fe wedon had yn yr ysbyty dylen ni fy nôl i helpu mrawd yn y siop. A o'n i'n mor apus ar dydd achos o'n i'n enjoyo'r cwrs o gwbl. So es i'n ôl i'r siop, fes i'n gigydd am 10 mlynedd yn gweithio isbo fi'n mynd i gael cyfweliad yn y Guildhall. Fes i flwyddyn fy ni. So o'n i'n byw, really, yn Llundain a dod ôl ar ben wythnosau. A wedyn pan i'n y studio, o'n i fy ni am flwyddyn a wedyn yn Glyndebourne am season. So wedyn galed achos o'n i'n briod prynu, o'n i'n bod yn briod 5 mlynedd. A wedyn we'n meic yn dod ôl i di gwag. So wedyn twff arno fe a popeth yn rhwydd i fi achos we rhywbeth newy'n digwydd i fi bob di. Fe nes i lyfr a ges i'n dderbyn i wneud y gyfraith yn Aberystwyth. Ond we bydd i wedi digwydd bod wedi cael ysgroriaeth i fynd i Rhufen, i ganu. So we eisiau rhywun i aros gytre a we ddim eisiau lot o berswad yna achos gwrddes i angŵr. We hiw yn gigydd yn barod fydde wedi bod yn gweithio'n Aberporth a ddath ei weithio i ni pan ni byti jyst cyn bod fi'n 19 te. A na siw gwrddes i ge. A confo mewn cariad. Dron y pellter mae'r byd yn wyrdd a glas ac mae pen a braniau'n wir. Dron y pellter fel efo'r lantir o'r ac mae'r erir i'w cholli. Dron y pellter sydd yn chwalu dros y tir. Dyma lais ein can, dyma lais ein cred, dyma lais di-law a gwir. Dron y pellter mae'n sgib o'r wir yn llawn, efnym a griddiau llawn. Nid oes dryll, nid oes bom, nag unrhyw haint, na newid mawr am bwm. Dron y pellter rymeg yn rannau'n celyn i'n rhengyltyn. Canol gerddi'r gwir, canol gerddi bob dydd. Diwan gwyliau, diwan gwyliau ni, diwan gwyliau ni. Dron y pellter, dron y pellter, cyd-rodio nawn ein dau, ein mod ein gysgod bwm. Dron y pellter, mae'n ddirgel iawn i fi, beth yw pwynt yr haf
Dwi'n byw yn Aberporth ar bwys y môr, a dwi'n byw yma gyda Dafydd Aled, Crwt 40, a Thomas Arthur Lloyd Davies, sydd byti fo'n 2 mlynedd oed. Mae fe'n dipyn o lan llaw, odi hyperactif fydden ni'n gweud, a na fe, mae'n wyrth bod fi wedi gael e, a dwi'n mor falch ar dydd. Wedd hi'n fantes i fi bod yn heilio amgylch pan o'n i'n neud mwy o opera mewn bant tramor, achos o'n i'n gwybod bod fi'n lle gadael Sara mewn dwylo saff. Sach wedd hi'n arfer pan oedd hi'n fach, oedd hi'n trefeilio da fi. Typyn oedd wyn i ar yr hewl a nani in tow. Na, ond wedd yn deimlad neis i wybod bod, reit, os nawr ddyn lle mynd at mam, wedyn oedd Buddig neu Elin neu dilwyr pobl i ofyn am help. Mae Elin wedi bod yn gofalu ar ôl Sara, a dwi'n trial talu nôl rhywfaint nawr wrth fynd lan i ofalu ar ôl yr un bach, i ofalu ar ôl Arthur. No way, Jose! Awr fach ar y tro, oedd ei benna hynny, na, mae'n waith caled. Mae dyn yn anghofio. Ond, na, mae'n bleser. Wel, mae Rian yn gwarchod achos bod fi'n neud gwaith gytre. Dwi'n neud y gwaith papur i gyd o'r busnes nawr o gytre. A mae siambell i ddornod i fynd i gwrdd y pobl a siarad o beth i'r busnes a trefnu pethau. So mae Rian yn gwarchod Arthur wedyn. Mae pob un yn just toli mewn a gweud, wel, mae Elin yn gweud os ti'n moyn i'r plant i aros da fi, so fe a nhw fyny, neu maen nhw'n aros ar y ffarm. Mae mam a dad yn gofalu amdano nhw. Mae teulu digon o seis da ni, so ni'n lwcus. Lle ni bethau wneud heblaw ma ni, o gwbl. Licen ni ddim byw yn rhywle arall, ond yn Sir Benfro. Mae mor bert, mae'n heulu reit rownd i fi. Bydde'r plant yn colli mas nes ni'n symud. So, mae'n bleser cael byw yma. Dwi'n credu bod yr rhinweddau arbennig i gael dar ardal yma. Mae'r môr da ni o fewn rhyw filltir neu 2. Mae mynyddoedd, a mae da ni rhyw dyma bach o dir weddol fflat wedi'n rhynt y ddoi. Sa i wedi byw o ffwrdd y gwbl. Dwi jyst wedi byw ar ffarm gyda'n nhad a'n fam yn Sir Benfro. A wedyn symudais i lan i Aberporth pan briodais i. A dwi'n mor hapus ar dydd yma. Mae'r ardal ei gyd mor bert sy'n eisiau chi symud o yma.
ddrud. Cofio tad am yn machar tre. Cofio'n dan chwaer a brawd. Cofio'n ffrind sydd ar wasgar. Cofio'r welw a chofio'r tlawd. A di cofio yw'r Nadolig, cofio'r a'r chwerw loes, cofio'r hais sy'n fyr am brentiau, dan ar ffordd i gario'r groes. Cofio tad am yn machar tre. Cofio'n dan chwaer a brawd. Cofio'n ffrind sydd ar wasgar. Cofio'r welw a chofio'r tlawd. Mae Dewi wedi ysgrifennu lot o bethau fe ysgrifennodd y geiriadau cofio yw'r Nadolig. Hon yr un ni'n canu. Dwi'n falch iawn pam dwi yn canu ddi, achos mae'n sôn o beth yn had y mam, war a brawd, berthnasau, a chymod, mae'n dimladwy iawn pam ych chi'n canu ddi. Sydd ar wasgar. Cofio'r welw a chofio'r tlawd. So, o'n i'n meddwl fyddai'n neis fel bod ni'n neud Crynnoddysg. Just am posterity heb sôn am unrhyw beth arall. A mami wastod mlaen efo ti, dwi'n moyn i chi ganu'r spirituals na, bod ni'n rili siwto ni. So, a ma nhw'n siwto ni. Mae rhywbeth yn y lleisau ni sy'n mynd gyda'r... Mae un person yn gweud bod ni'n swnio fel dynion di. A mae hynny'n compliment mawr, dwi'n meddwl. Gods are gonna trouble, the gods are gonna trouble, the gods are gonna trouble the water. Na, mae'n wahanol iawn i wneud e fel un, achos ti'n goffo rhoi trac a ben trac a ben trac. A pan wyt ti'n recordio opera, mae'r gerddorfa dy ti na, mae'r cantorion dy ti na, a way to go, sy'n pethau'n cael ei wneud ar wahân. Mae'r gerddorfa na dy ti, mae'r arweinydd, mae'r y works, as ydyn nhw. Wel, y gwaniaeth rhwng chest voice, wedwch fel mae Shirley Bassey'n canu. Fyddai hi'n canu, so hwnna yw chest voice, a mae Shirley Bassey'n lle canu hwnna reit lan i F, octave uwch middle C. Le wedyn mae yna head voice. So hwnna yw head voice. Le byddai Shirley Bassey ddim yn iwso hwnna o gwbl. Ond mae rhaid i ni fel cantorion clasurol i gael hwnna, neu fyddwn ni ffili canu'n uchel. Wel, yn Castrodifa mae yna gyfuniad o acto a canu. Mae yna 7 olygfa le dwi'n siarad, a wedyn mae yna 7 aria
gan handel a glwc. A wedyn mae yna 6 cymeriad yn do fe. So mae lot o waniaeth lleisau i greu. Mae yna denwr bach Cymraeg. Mae fe'n excited reit. Mae'n gweud, Pedrolino, Pedrolino, have you heard? So mae rhaid i wso llais fel tenor wedi grogi, really. A wedyn mae yna contessa yn do fe. Dwi wedi seilio honno ar Maggie Thatcher. Pedrolino, Pedrolino, something must be done. Oh, now, my dear. There's no need to be nervous. A wedyn mae yna bab, a ni wedi seilio'r pab ar y pab nawr. So mae fe'n... No, my dear. There's no need to be nervous. A wedyn gyda'r masks, achos mae yna 3 masg, a mae hynny wedyn yn newid popeth. I understand, Signor, that you are accustomed to playing the parts of men. Ah, Pedrolino, something must be done. Ond mae'n sport. Dwi'n dwlu am opera. O'n i ddim yn gwybod dim byd y byty fe pan i'n ysgol, ond unwaith ges i start. Na, ddim stopo hwnna. Na, dwi'n dwlu amdano. Pan mae dyn yn waco mewn trwy'r stage door, i chi fel personoliaeth arall, right? Mewn am noswaith o waith, a wedyn chi'n dod mewn fel un o'r gynulleidfa, a dwi'n meddwl, nefodd. Dwi'n edmygu nhw, dwi'n meddwl, siwt iau maen nhw'n neud na. Na, dwi'n dwlu am opera. A wedyn fori mae'r dress rehearsal, sydd fel siow, achos mae cynulleidfa yn mewn. Fel ti'n neud o'n aros i fys gyda? I fyd yn goffi. A wedyn fydd eisiau rhagor o lipstick. You'll have to redo the lipstick after. You girls. Aros am y wisg, wedyn dda'n twmo lan rhywfaint, sa'n licio cadw gormod o sŵn, achos dwi'n goffa rhannu'r ystafell gyda pobl eraill, ond fe rai fi wneud rhywfaint o twmo lan. Mae gen ti'n bach anwyd, dos? Wel, sa'n gwybod anwyd yw e, neu Llundain. A gweud y wir, sa'n gwybod allergy, pyr yw e, neu, achos sa'i wedi bod yn Llundain o spel fach nawr. Dwi ddim yn gwybod, ond dwi ddim yn ddoniol, a dwi'n ddiolchgar bod ddim mwy dy fi ganu, neu sa'n credu dylen i bennau. Na. O, dwi'n sobor o fach bwyrian di dynol. Sobor o fach. Wel, i ddechrau, boi'n gwarchod Arthur i fydd. Na, dim yn unig hynny. Mae just yn neis, mae just lan yr hewl. Mae just yn neis cael pob un mor agos at ei gilydd. I ni wedi dod mae heno yn anhyfer fel aduniad o blant ysgol Brydell, ysgol gynradd Brydell. Geiodd yr ysgol yn 1968 a mae'r cyn-ddisgyblion, gwmynt o cyn-ddisgyblion allan o gafel yn dod mae heno. Mae'n siŵr bod ti, sa'n bod ti gant, mae fath o goragor yma. A ni ma just i weld hen ffrindiau a aduniad i weld y lluniau a i glywed yr hanes. A mae Dil ymrawd yn byw yn yr ysgol y hyd. A'n atgofion yw bod ar y ffarm, a dwi'n credu na pam des i nôl a Sara, y groten, nôl i fyw fan hyn, achos wir atgofion mor ramantus pan chi'n edrych nôl arnyn nhw. Dwi'n falch bod fi wedi dod nôl. Ni'n cael nadoligau agos iawn achos i ni ble bynnag i ni gyd a'n gili. Chymod, i ni'n deulu mawr te, a ni wastad yn enjoyo. Dwi'n teimlo fi wedi cael gwmynt mas o'r gymdeithas ma, bod rhaid fi dreial yng ngorau i roi rhywbeth nôl. Mae'n bwysig, dwi'n credu, i weithio a roi rhywbeth bach nôl, achos mae'r bywyd i ni wedi cael yn ffantastig a pobl wedi rhoi
am ddim o'i hamser, am rhaid i ni wneud rhywun peth. Digwydd o'r hyn oll, oherwydd mae'r byd yn aros. Aros am un baban. Boed ddi, gwyn, melin, pwy a wyr. Baban a dif i droi dagrau yn chwerthin, casineb yn gariad, a rhyfel yn heddwch. A phawb yn gymydog i'w gilydd. A bydd twristwch a dioddefaint, yn eiriau i'w anghofio am byth.